Peb li kwv tij Hmoob nyob Tsoob Nkuj no tseem yog noj ntshav caj hab yom? Cov ntshav caj no ne yog ntshav qab los ntshav dab tsi? Ntshav qab yom? Ua num khwb khwb txhab txhab ntuj kub kub no pab no nyav xab mus ua num xav li. Yog tshaav mov no yog tus nam no ua na, yog tus no yog, nws yog tus nam nyob hauv lub tsev no. No yog ob tug kwv tij nyob hauv no, tus no yog tus tij laug nws coj kuv tuaj, kuv tuaj tshaam cov kwv tij tus nam no ua tsum mov no rau peb noj. Zoo sab na, ua tsaug na.